Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. PGR lapen VGR kachesongpon atum aphan MLA kipu kijunu dak aputhak kachesongpon. Sonsi Korkanthi constituency keparlo Phongbiri along kedamtang Arkoi niphai 11 arni BJP asong pen rat ameipi kepadopon ahut Howraghat MLA Dorsing Ronghang mei along kaningje apot PGR VGR kachesongpon atum aphan kipu ingcham lapen anihu kachiri atum pu mei along kaningjedet aputhak PGR lapen VGR kachesong atum ningduk renti. PGR lapen VGR kachesong abangphu atum thurpaksi MLA Dorsing Ronghang aphan pinrempon pen amephi kekaipon. Lasi MLA Dorsing Ronghang ke Karbi avi avi pusi me kekaipon along ningje hang tarampon. Lasi PGR lapen VGR kachesong abangphu atum pherangke athengno kaningjepon alamthe le angton pen arjupon sinang. Lapen pini arnisi adong laso chesong pen Dorsing Ronghang kehai ta itum ladak pi, laso kalili kalanglang ningjedet pen pini hetjong tame BJP atum ahin pen press meet call pu lasi nelitum ahin pen abangke BJP angkang pima nelitum pu ingtungte. Sitame pini alanglitum pini dak press meet kangni pulotangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai lapen Salabor Bey kehai lapen Sarthe Kramsa kehai alanglitum pen chenglok ari sangho atum pini penang bang pho throk atum pini press meet call lo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP a-party pen de alam seven aphrang pulote Karbi si aphrang lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo pini ta alangli areng ahu kesovek abang pu. Pini party tangka maha ajakong party atomon kilung ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi phulun pholan, ka-acting ma areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi Anglong le kenang kechi ta hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang ta hala ta ka drama ma. Komat abangphu si pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kachar na bare tengkangtung abang dolo. Tame non apor abangke itum pini Karbi atum kangri kangkrang patherong, arong aje patherong, pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklaivet kedo nangji apot pini arjap thekthe. Hala ke itum kechokche kalima. Arnisi hetjong itum kehang kasalang Karbi atum ning isivet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar iknon jongsi isi bak ta chekok ke pulotangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulotangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lasonthot pini Karbi atum katherak nang. Iman apeng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abonglo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat Karbi si pini karjap abang do. Karjap abang kedo aphan ta pini ingcham pu thurong pini komatsi kedo lang. Karjap abang kedo abang aphan ta jongsi komatne kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini anihu kachiri pu jongsi pu thurong pini komat labangso akhei pen karjapji abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi long theklang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Hala dak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongsi halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum ya chethan thek punde kachesong pini maning tonkok ilitum. Thedoi ma lapuson alongle. Lapuson alongri long theklang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ka-drama ta pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kelut alangtum pangcham et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amek kri meklang kibu nang apor ta alangli khei isi jan apor ta chijinso thekthe, chelang thekthe. Lapen anparta me alanglitum abang pulo eviction aphan pini klem bom, keklem bomlo ke, chingvai bomlo ke, sub judice lang ke pu. Sub judice pu ke nelitum chinilo. Law and order High Court along a-case ke nelitum ta kaprek kaprek akethedung khedung a-case ta chedan bomlo, nelitum sub judice pu pi aphan ma si pu ma ke chini nelitum ta. Tame nelitum la-an arni kehang kasar lang kopilo. Sub judice pu sitame council pen keklem un ason an abang klemnoi. Pini jongsi dak aron ri pen jongsi alangtum eviction notice ta pi-etlo pulo tangte alanglitum dak trading license pi poleng thanthedet ke. Illegal encroachers pulo tangte, encroacher pu jongsi putangdet pulo tangte pini kosonsi voter list along amen dobomlang. Ingthan penoi lake council atum lake chepharang un ke. Pini dak longle seize noi, longle ke-seize ta pini biri kangkai pu non ta ko-an angdeng dongle hara te itum thala abang ra theklongle lang lapen biri kangkai ta koson rokom kangkai pon hala ta itum memek hi men theklongle lang. To hala abang deng deng silo. Pini sub judice, rat chari alam ala ali aphansi alangtum klem bor-idet pu. Pini labangso angdeng along nelitum kachesong, labangso along keklem abang ke alangtum sub judice, sub judice pu. Tangte hala Uttar Borbil ke hala ke pini ke sub judice kalilo hala ke. Uttar Borbil along abang hala dak ke sub judice kalipinlo tangte pini pi apotsi council atum pen pini hala eviction klem ahedet ko. Hala VGR, PGR abangke phelangpi lo. Hala VGR along pilo pi apotlo pini klem haidet ke. Pini dak phelangpi non nelitum press meet kedo mukang nibom adim ta ladak ta dak Dera hem along le dak cheraidet, pini kopi apotlo eviction klem haidet ke. Phelangpi along ladak Girls School along le nong akangpi pen chiri ingkoi thomkep do along le pini pi apotsi labangso Girls School along le ta pini eviction klem haidet. Pini dak departmental an along le ke-ong kedo pini pi apotlo klem haidet ke. Pini Uttar Borbil along pini VGR along le along hadak ta bang asuri asuri armung haladak kedo pini dak eviction keklem helo piklamlo. Dorsing Ronghang akehai abangke alangli haladak chulom ke eviction klempo pu chorolo ning aronglo alangliphan, alangli inut assembly along karjap abang pini hadak le ningje ne khe pusitame longle keraiji aphan ke alangli alamse ase chepat dolo abang itum ning thelo. Sitame hala pen anpar tame pini hala Uttar Borbil along chu abangke alangli eviction klempo pusi kaningje ta non abangke Uttar Borbil along alangli abangke foundation stone abangsi hadak keledam. Hem kaparjap scheme si hadak keron damthu, hala abangke eviction keklemji angthek lo ma. Lasi BJP along keklem atum angton aphan pupe la inut banghini vet kacheklang rokrak atum ta nanglitum ta Karbi jong hele nangli aning chir, jong hele nangli pok along nanglitum an kangchir do, nangli somar sumar chehangjo, tangka kangchir, tangka rakhi le do pusitame Karbi aman an ke asapso chekhang tha. Karbi alongle, Karbi avi, Karbi aphik lapen Karbi arahi lapen nangbang along ta Karbi avi si kedo, Karbi Karbak aso vek ke asapso vet an ke Karbi aman abang chepado tha, chekhang tha lapen kacherai aphan matha tha. Halaso alam itum kaita chesik ding lapen High Power Committee alam hang hang lemten. High Power Committee ke pini ke High Power Committee kali. Hala ke advisory isi board pusi itum puji. Jongsi High Power Committee pute specific isi decision making authority kedo. Isi special isi a cell aphansi itum puji. Hadak stakeholder atum, senior officials atum, hadak penang an kirklong kirklong atumsi pini alanglitum jadang ding ta separate isi independent body bikok aphansi High Power Committee pu itum puji. Pini organization pangrum pak lamai itum High Power Committee pu pune ke itum. Pini organization pangrum petlo pini High Power Committee pen pini kopilo keklem ke. High Power Committee keklem ke lake aphong aphong pong ningje piklo, lake okdai akehai Tuliram Ronghang kachepajokji abidi lapen kacheraiji isi abidi chot. Halaso High Power Committee kekoi-iji aphan abidi chot pu abangsi itum kaita pulemdet lapen High Power Committee abangke akedo nangji kenangsot ave. Advisory pini jongsi High Power Committee kedo nangji kenangsot kopilo, pini jongsi special cell kali independent body ta selam le pulo tangte pini haladak ke komatlo chari ke, pini akehai Tuliram Ronghang si chariji. Halason thakthak pulote pini council along jongsi pini department a cell do-et pulote eviction cell do, secretary do, pen chenglok angton atum jongsi do-et pulote department atum cheklem repo. Pini ke nangli High Power Committee along members pekponkokpo, nang office along loi pak nangli lang un-ong le, office along chejokdun ta un-e, apotsi pini itum High Power Committee along vangno. High Power Committee atum kedamne kenang avelo, eviction klem ta do alam jutkok pu ladaksi. Halaso apotsi pini council kachari atum ta pini Karbi saise labang ta ning thelo. Council kachari atum pini EM, MLA pen chenglok, SK pen chenglok, Mondol pen chenglok, ARO pen chenglok angton ta pini Karbi saise lo sitame pini ke halabangso Karbi aise pu chipubom tame elongle phelang abangke bang aphan lok si kachipi. Hala helo ma Karbi kachingri angthek ke. Halaso apotsi chipenrem nangkok, chejong nangkok, Karbi atum kechokche chepakeng nangkok, chikubir nangkok pu ningje nangkok. Halabanglo jasemet pet abangke. Inut Karbi National Festival mate Hacha Kekan pini pen kepangchengpon. Pini Arkoi niphai 13 lake Karbi National Festival mate Hacha Kekan kepangchengpon. Bangso Hacha Kekan kachepatirpipon lake Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society atum pensi chepatirpiponlo. Anparta bangso Hacha Kekan kangpu amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC EM Art and Culture Department EM Suryo Rongphar pen chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Hacha Kekan lake Karbi Jutang Asong ahin pen khei arong aji asonsi nelitum talon ponbom vangbomlo. Athe hako arni pen tame ha Puleng Abi along Teron Rongsopi arni dukhi lume kelong pen chenglok. Non an Karbi akhei atum ningkan asek ningkan ajang dukhi lume mate ka ipi kathi aphan kirim kibi labangso chiklo ason la Arkoi chiklo ke. Lasi pini pen chengponpo, pini pen chengponsi la Arkoi chiklo 31 an abangke Hacha arui nelitum abangke hokponlo. Si nelitum Karbi Jutang Asong pen akemang ke lahenlo. Labangso Hacha arui ahutsi itum don rap kachihumri, jo mame ke asomar atum, aso osa atum kevangji, aso osa atum anipi hupu hem kachedamji, akot timuti hem kachedamji. Laso aphansi labangso Hacha arui abangke dukhi lume kat neli cheparong. Don rap kachihumri. Labangso arui asonsi nelitum abangke hokponlo. Si labangso Hacha Kekan abangke pini Karbi Jutang Asong tiri amei ahin keklem chotji lapu kali. Ladak havar amei atum anta klemponji. Lapen anpar sitame arong tin aruk tin adon tin sita hacha abangke kan ponme. Lapen kekan le kali sita milur methek pen chot sita ningkan sek ningkan ajang lukhi lumi pen karcho abangke palon pondet nangji pusi Karbi Jutang Asong TMI pen ke kadokave Karbi arat aphan chot kachun pon. Sir, tangte la Karbi Anglong kebuchi Karbi chot ma, mate angtan kebuchi Karbi ta laso hacha kan Karbi Anglong puchot kali lo, konat ma Karbi kedo. Kadokave lo angtan kedo Karbi an banda. Labangke pangrum ponlo, kan jalang litum ta klemji pusi chini. Kadokave ta kesik mek abangsi neli ponlo. Nangtum la Karbi Jutang Asong pen la Karbi arat atum mane alhak atum mane hacha kan ning hang abang atum do ya so aphuthak atum ekan dam isun kachesik do ma? Do, non dak la Diphu Manja atum ta chesik bomlo, pini aning samsi latum chengji ha, mane Manja alongsi latum cheng ponpo. Thik lason ta dak Diphu rongsopi along hala Diphu Government College along KCS aro do, alanglitum tame, aningkan along tame klem, penang alanglitum along along klem, di matha pon bomlo. Lapen ke-ongdung havar amei atum ta labangso kachesik mang neli thek pon bomlo. Volunteers Lokhimon do-an kimi kangpu pon. Lakhain 26 Duarbagori constituency keparlo volunteer ahavar Teron arong along Lokhimon adoan kimi ingpu ponsi mesen pen pachun pon. Langdam sinang kedamtang 1962 aningkan pen volunteer Lokhimon arat do-an chirung cherek pen chenglok arni ar-e chipupe pin pen ingchin arlong pen do-an kimi kim chepaduk ponsi do-an kimrang pangcheng ponlo. Lasonsi kopai kimi pining 2025 aningkan Arkoi achiklo niphai 12 Bhomkuru arni anke do-an kimrang asai pleng pamelo pu pen ajok do-an kimi ingpu ponsi mesen pen pachun ponlo. Jaimek ateng pen adap porphai 3 pen kangthir methek pidet pen puthot kachetong arat pen pen arnam aphan kero karcho pensi ingpu ponsi puthot mei sitame pedo ponlo. Volunteer Lokhimon adoan Langchari Maiphu Rensing Ronghang lapen chunbang Rahul Terang kachari pon amei along alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha Tiripi Amei Sarphu Gandhiram Timung chetongdunsi ardi pidun. Lapen puthot mei along ardi kipidunthu All Assam Kalyan Ashram Amaiphu Boloram Phangcho pen chenglok Lokhimon Sangha along saiphu lapen saiphi kedo-an chetongdunthu. La-anchot ta kali, alongri tin pen maiphu chunbang pen chenglok penang an arat chetongdunsi volunteer Lokhimon adoan kimrang aputhak pen chenglok kachoro lapen arnam alam jumesen jumesen alam thantekang. Kadokave mephun me-et pen pachun ponlong pame ajok arnam Lokhimon aphan kachoro pajir pen mesen pen mei pejut pon. Kaziranga pen Rason Ingti report, Karbi Anglong News. Nangtum ladak nelitum Lokhimon, volunteer Lokhimon adoan kanghu along nangtum pherangke ahin pen apor nangkachipidun pen thek apot nelitum dak Lokhimon mate volunteer arat ahin pen nangtum susi susi ahi akarom pajir. Nanglitum ladak nelitum pini doan kimi kimrang kanghu kecheng aputhak the thini bet neli nangtum aphan pajir bi pon nang. Lasi labangso nelitum arong mate la Lokhi volunteer arong sopi Lokhimon adhorom kirim lake 1962 aningkan pen chenglo. Lasi pini nanglebom nanglebomsi, nangbom nangbomsi pini doan kimrang aputhak tame 90, 2000, 2011 pen chengsi pining an bangso kimrang aputhak tame kimrang patang ponsi pini. Pini nangtum labangso keklem angbong pini arni angbong nangtum kopine akesung akeboi kechethek ponlong sodoma keklem kedam along pini. Lapu-an asai kepachun pon aphan along. Oh, laso klembom angbong nelitum tikup temang ke thangta ave. Mesen pensi nelitum pu keduk kelak arat. Jakong. Ingda tolo pensi tame. Mane abang ke donate kechipi, mane abang ke lason ke ajakong do atum asap sap kechipi, lason ta dolo, lapen keduk kelak arat atum ta apor chen pensi, laso asai klemsi pini laso adoan patang pon.